O gadi domodratou na ilawalawa na voqa kei na sau mai na sau mai koro. Sa da na dewa yani ki na gauna vakarautaki na Vakekeli ena macawa oqo. Porokaramu e rogoci ena sala ni kakaburaki oqo na Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi ena FBC TV. Da kidavaka tale tiko ga na noda vulagi vakailesilesi ena valenivolavola ni veidigidigi ni noda matanitu, Josua Tuwere. Keirau na veitalanoa tiko yani ena iulutaga me baleta na noda vakavakarau ki na veidigidigi. Vei kemuni e tu na nomuni lomatarotaro se na vakatataro ena veika e gadrevi me vakamatatataki vei kemuni, oqo e gauna vinaka mo ni na taro mai kina ena talevoni ena 3220900, ena 3220901, 7732900 kei na 7732901. Ni bula vinaka Josua, vei ira era vakarogo tiko mai ena Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Vakaevei na vakacagau tiko ni valenivolavola bibi oqo, na vakavakarau dou sa qarava tiko me baleta na kena vakarautaki na veidigidigi levu ni noda matanitu ena vula o Sepiteba 2014? Ni bula vinaka turaga Ratu Alesi, ni bula vinaka tale kemuni na sema tiko mai ena porokaramu oqo. Au vakabula tale ki na yanuyanu bula o Taveuni, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, vakabibi vei ira na vakailesilesi ni valenivolavola ni veidigidigi era veiqaravi voli ena yanuyanu Taveuni, ka veiliutaki kina o Talei Tora kei Losana McGowan. Au kila e vuqa na taro e rawa ni vagolei vei iratou na noda mata era tiko mai na yanuyanu ya. Au vakabula tale ki na yanuyanu o Komo. Au sa taura rawa na noa ni ratou sa yaco yani e dua na noda timi tale mai na valenivolavola ni veidigidigi. Ena gauna oqo eratou veiqaravi voli tale mai Namosi. E dua beka na nodratou soqo mai na Namosi Secondary School. Ka ratou veiqaravi voli, ka au kila ni na levu tale na vakatataro mai na vanua o Namosi vei ira na noda timi mai kea. Ia, da vakavinavinaka tiko ena veimatatimi era lako tiko yani oqo ena veiyasai Viti. Na matatimi eratou tiko oqo mai na Yatu Lau ena yanuyanu o Komo, vaka tale ga kina na kena ka tiko oqo ena loma ni yasana o Namosi, vei iratou na tiko mai Cakaudrove ena yanuyanu bulabula Taveuni. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na turaga, marama vakailesilesi ena itavi o ni qarava, sa itavi bibi ni nomuni na kauta yani na itukutuku ni matanitu ena nodra tuberi ra vakavulici na lewe ni vanua mera kila na cava e dodonu mera cakava ena vuku ni veidigidigi levu sa koto oqo e matada. Josua, dua na wekada sa toqo na talevoni, daru sa na gole mada ga kina. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, rairai sa gole tale beka na wekada. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 3220901. 7732900 kei na 7732901. Rawa ni qiri mai kina, koto kina nomuni vakatataro me baleta na iulutaga ni noda vakavakarau ki na veidigidigi levu sa koto oqo e matada. Ni bula kemuni? Io, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Filimone Waqa, e Vusasivo, Natewa. Vinaka Filimone, nomuni taro. Dua ga na taro oqo, au via taroga tiko ga na, so na vale fomu tu qo na ka ni veidigidigi. Io. Baleta dodonu mera tiko vei ira na ID ni FNPF. Se ke vakacava ke sega nodra FNPF card? Oi. Rawa ga ni ra lako na ka ni veidigidigi. Susu, so mada na vakatataro. Ia, vinaka vakalevu na taro tiko mai Natewa. Kevaka e tiko vei kemuni dua na ilavelave ni vola, se ke sega na vakamacalataka yani. Ia. E dua mada taro oqo, meu vola yaca vakacava mo sikova na ilawalawa vakailesilesi ni valenivolavola ni veidigidigi e voleka kina, ke sega, o ke o mani yaco yani kea mo kauta tiko e dua na nomu ivola ni sucu. Vola ni sucu. Se vola tara ni curu vanua. Passport. Passport, ya, se na nomu FNPF card, se na nomu laiseni ni draiva, se na nomu card ni social welfare, se na dua ga na ID, se dua na nomu ivakatakilakila me tauri kina na nomu voter registration card. Vua na wekada ni qiri tiko mai, au kila ni sa na saumi na nomuni vakatataro ena veika o ni taroga tiko mai ena noda gauna ena macawa oqo. Ni bula vinaka kemuni. Io, ni bula vinaka. E cavuka beka na noqu qiri yani, e? Io, sa keirau sa ciqoma na nomuni taro. Io. Io, sa sauma yani o Josua. E rawa ni kevaka e tiko e dua na nomuni ivola ni sucu, se dua na nomuni, kevaka e tiko na card ni FNPF e vinaka, se dua tale na nomuni, kevaka o ni vakalaiseni ni draiva. Rawa tale ga ni o ni kauta me nomuni ID ena gauna ni laki register kina. Kevaka e so tale nomu taro, e mai na tauni Savusavu, rawa ni o gole na Provincial Administrator's Office, se o tu mai Nabouwalu, E tiko tale kina eso vei iratou na vakailesilesi mai na valenivola ni veidigidigi, eratou tu tale ga mai na Provincial Administrator's Office. Rau na valenivola ruarua oqo, rau ni saumi taro kina. Filimoni, sa matata ya? Io, sega ni matata vinaka sara tiko, sega, baleta e dua na gone yalewa tu qo. Io. Dodonu me lako na ka ni veidigidigi, e? Qori me qai lai caka na nona voter registration card? Io, vakacava nona ID card? Oi. FNPF, e sega tiko na nona. E sega tiko na nona ID. E tu ga vua na vola ni sucu. Gone form 6 tiko. Vakaevei na ivola ni sucu? Na ivola ni sucu e tiko. E, ko sara qori e vinakati. Me na kauta tiko ga na vanua ena lako kina. Io. Ena lako, o ko ira na timi ni veiqaravi. Ko ira sa digitaki tiko me ra na veiqaravi na iwasewase qo. Io, io, donu. O koya me, io, me kauta tiko na nona ivola ni sucu, Filimoni? Oi. Io, kauta tiko na nona ivola ni sucu. Io. Me na lai, ko ira na lai veiqaravi kina, e? Qo me ka dua vei iratou na timi. Oi, oqo meu vakamatatataka mada, kai, na ka o tarogi tiko mai, na me baleta na nomu voter ID card, se na Dua na gone yalewa, dua na gone yalewa. Dua na gone yalewa. Gone yalewa, o koya e rairai dua tiko beka na timi ni veiqaravi. Io, ena dua me ra va ID tiko. Io, e dodonu me ra va ID. Kevaka e vei ira na vakailesilesi, e sa yali nodra ID, me ra tukutuku vakatotolo ena gauna totolo dua me vei ira na headquarters mai Toorak. Ena kena ID ga ni veidigidigi. ID ni veidigidigi? Io, ID ga ni veidigidigi. Io. Vakacava na ka ni FNPF? Ena vinakati me dua na Vinakati ga me ra yadua na ka ni FNPF card. Sega. Sega. Sega, Filimoni. Oi, baleta keitou a lai taro tiko i valenivolavola ni FNPF i Savusavu. Io. Qai tukuni tiko o ratou dodonu me ra sauma e $50. Baleta o ira qo era tu ga va na koro. Era qai sauma $50 na sau ni naba ni kadi. Ia. Baleta sega dua ga na nodra cakacaka, e? Io. Nodra vakaitavi na cakacaka ya. Qo ira na veiqaravi sara tiko ga ena vuku ni nomudou awareness, Josu. Veiqaravi tiko na timi ni veiqaravi. Sa vakalevu fomu oti tiko qo sa. Qo mai sa, mai sa. Oi, kevaka au sa na solia rawa noqu naba ni talevoni, mo ni qiri ga mai kina na 9904046. Meu 9904046. Sa nuitaki Filimoni, ni qai qiri mai na naba ni na oti na veitalanoa qo. Ni bula vinaka kemuni. Hello. Sa, ia, rairai sa gole tale beka na wekada. Joshua, vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai ena vuku ni veidigidigi, na siga sara ga ni veidigidigi. Au kila ni levu era veitalanoataka tiko, sa da raica tiko na itukutuku na kena sa tabaki, kaburaki tiko na ka me ra cakava ena vanua sara ga ni veidigidigi, ena polling booth, na vanua ena laki toqai kina na digidigi. De rawa mada ni vakamatatataki. Ena tu na yacadra o ira na matavakaturi, se sa na naba, ko na naba ga me ra qai raici o ira na dauveidigitaki, o ira na lewe ni vanua. Io, vinaka vakalevu na taro. Me vaka vei ira na kila na veidigidigi sa oti, e dau caka ena loma ni vitu na siga. Io. Na gauna qo sa na dua ga na siga, ena tekivu tiko na veidigidigi ena veimama ni 7 na mataka lailai, me yacova sara na 6 na yakavi. Sa dua na ka e dodonu me vakabibi tiko, kevaka e dodonu mo kila tale na vanua o na veidigidigi kina, se na nomu polling station, me vakamatatataki ya. Keitou na qai kaburaka yani, keitou na tabaka tale na newspaper, na ivola, me vakamatatataki na nomu polling station o dodonu mo tiko kina. Kevaka ena tabaki ena ilavelave se na ivola, ni se bera e rua na macawa ni caka na siga ni veidigidigi, na yacadra vata kei na kedra naba o ira na veimata ni soqosoqo vakapolitiki. Oh, io. Me ra nanuma tiko ya. Na ivola ya ena qai soli ni o curuma na veivanua ni digidigi. Nuitaki ni sa na matata tiko ya vei keda na lewe ni vanua, vei keda eda na vakaitavi na veidigidigi. Ni na voleka sara tiko ga na gauna ni veidigidigi, ena qai soli mai na yacadra vata kei na nodra naba. Nodra naba. Me na rawa ni na matata kina ki vei kemuni. O cei e naba ka, ni sa na kila tiko oqo na naba ni koya na matavakaturi. Ia, baleta nanuma tiko na gauna ni veidigidigi, na nomu pepa ni veidigidigi se na nomu ballot paper, ena tiko ga kina na naba. Naba. Naba mo toqa, sega ni dua na yaca ena tiko kina. Sega ni dua na yaca. Se dua na ivakatakilakila ni soqosoqo ni politiki. Ena tiko ga kina na naba. Na naba ni mo toqa, se mo wiriga, se mo korositaka e dua ga na naba. Sa nuitaki ni sa matata ya vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, noda vakavakarau me baleta na veidigidigi levu ni 2014. Ni sa bula kemuni? Ia, ni bula vinaka. Ni bula, au kerea. Ni bula vinaka Ratu Alesi. Ni bula vinaka, au kerea na yacamuni. Vinaka vakalevu na gauna tale qo ni caka tiko mai na. Au kerea na yacamuni. Na retio. Au kerea na yacamuni. Au taro tiko ga yani. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Digidigi tiko. Io. Ena gauna qo, era tiko nodra yabaki ni bula ena 60, 70, 80, kau vakabauta ni so e 90 vakacaca tiko. Ia, na rua na macawa ena soli, mera sa kila tiko kina na nodra naba, vata kei na o cei mera na digitaka. E dua na ivakasala e tiko e rawa ni na caka me baleti keimami qo, vakauasivi keimami na sa cegu tu na cakacaka. So sa guiguileca. Vinaka levu na taro tiko mai. Na gauna qo e caka tiko na veivosaki vata kei iratou na Fiji National Council for Disabled Persons. Sa nanumi tiko vei ira na sa ra na liutaka na vanua ni veidigidigi se na o ira na presiding officers. Sa na tu vei ira na kaukauwa me ra veivuke kina vei ira na noda era sa qase se ra malumalumu ena vanua ni veidigidigi. Ia, da vakavinavinaka ena tikina, vinaka vakalevu sara na taro ya me rawa ni vakamatatataki tiko yani. Ni se yawa tiko na gauna, da veitalanoataka rawa tiko na cava e dodonu me na caka. Dua mada noda cegu ena gauna vakarautaki qo na Vakekeli. Nuitaka vei kemuni na sa qase, ka o ni vakarogo tale tiko ga mai vei kemuni sa matua ena bula oqo, ni na rawa ni da na tovolea me kau laivi na vakanananu, kevaka eda sa na guguileca. Sa na yaco ga mai na rua na macawa ni voleka na veidigidigi, rawa ni dua toka na tiki ni pepa lailai, ni toqa toka kina na naba, vata ni o ni sa na raica tiko na yaca vata kei na naba ni matavakaturi. Me rawa ni o ni vakananumi toka ga kina ni voleka tiko mai na gauna ni veidigidigi me vukei keda. Ka me da kauta laivi na vakanananu me da sa na guguileca tiko. E rawa ni da na cakava me vakavinakataki na tikina oqo, ka na rawa ni vukei kemuni o ni sa qase, ena nomuni vakaitavi tale ga mo ni na toqa na nomuni digidigi ena vuku ni veidigidigi levu sa koto oqo e matada. Ni bula vinaka kemuni? Io, bula vinaka Ratu Alesi. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. O Seta Riga qo i Vatuwaqa. Vinaka Seta, nomuni taro. Io, vakabula tale vua na noda vanua ena yakavi nikua. Dua na vakatataro. O yau a wale former chief, dua nomu lewe veidigidigi i Labasa. Io, qo sa kila na osooso tu qo, sa na sega ni yaco rawa. Sa na qai caka beka vakaca. Josua, ni sauma mada na taro, e? Vinaka levu na taro tiko mai Vatuwaqa. Ni se bera ni sauma na nomu taro, au via vakamatatataka me vaka ni vakamacalataka o Ratu Alesi, ena vakalawa ena vakatabui mo kauta ena loma ni vanua ni veidigidigi e dua na pepa. Se na dua na vakatakilakila, e rawa ni sa na vakatau sara ga na nodra vakasama sara. Vakasama sara na mo nanuma vinaka na nomu naba. Baleta ena vakatabui vakalawa mo kauta i loma e dua na tiki ni pepa. Me vaka ni sa tu ena loma ni lawa vakaturi. Mo nanuma vinaka ga na nomu naba. Sa na tu tale vei ira na presiding officers na kaukauwa ena lawa vakaturi me ra veivuke. Ena loma ni vanua ni veidigidigi. Ia ni sauma mada na taro mai vua na wekada mai Vatuwaqa. O koya e vola yaca tu me lai veidigidigi i Labasa. Ia sa raica tu qo ko na osooso tu qo vua. E sa na sega ni rawa me na gole sara i Labasa. Ia vinaka levu na taro. Kevaka o mani kila ni o na osooso na siga ni veidigidigi na ika17 ni Sepiteba, ena vinaka mo rairai kina ki na neitou valenivolavola mai Turaki, me rawa ni veisau se rawa ni caka e dua beka na veidigidigi taumada vei kemuni. Seta, nuitaki ni sa na saumi na nomuni vakatataro ena vuku ni tikina. Ni bula vinaka kemuni. Cola vina Ratu Alesi. Cola vina. Veivari e Yasawa i Rara. O, cola vina na turaga na itaukei ni Uvilevu mai Yasawa i Rara. Vinaka, vinaka. Io, na nomuni taro. Keirau wale mada ga ni drau vakamatatataka mai. Io. Baleta na digidigi. E liu da dau digitaka na vakatakilakila na yaca ni ka. Ia qo, rogoca tiko ni drau italanoa tiko mai, da digitaka na naba. Sa kena ibalebale yani da sa tiktaka na naba, sa okati kina o ira kece era tu ina, o ira na naba vata e pati vata vaya, e vata vata tiko da, me qai vakamatatataka mada mai. Vinaka levu na taro tiko mai, meu vakamacalataka mada. Na gauna oqo e via lima beka na pati se na isoqosoqo vakapolitiki. Io. Era sa vakadeitaki se ra sa register oti. E lima na pati, o ratou na SODELPA, Fiji Labour Party, National Federation Party, People's Democratic Party, vata kei ratou na Fiji First. Mai na isoqosoqo ni politiki oya, era qai digitaka beka era lewe 50 vakacaca na veipati. Lewe 50? E, io. 50. Kevaka e tauri na 50 oya, qai biu na tiki ni, na pepa ni veidigidigi, ena via rauta beka e 250 vakacaca na naba. Sa dina. E tiko na pepa oya. Sa na qai nomu itavi ga mo digitaka e dua ga na naba, dua ga na naba. Na naba ya e ivakatakilakila ni o digitaka e dua ga na mata mai na pati o vinakata. Oi. Ko beka na vakamacala. Ko e vare nuitaka ni sa na via rawa ni na matata vei kemuni na ivakamacala mai vua na noda vulagi ena Vakekeli ena macawa oqo. Ena veika ena yaco tiko ena siga sara ga ni veidigidigi. Oqo e gauna vinaka tiko meda veitalanoa kina. Ka vakavinavinakataki tiko vua na marama sa taro oti mai ena vukudrau ira era sa qase. Sa na via basika tu na guguileca Josua, ni dua na tikina oqo dou qai laki veitalanoataka mada vata kei na iliuliu ni veidigidigi kei na nomudou volivolavola ena veika era vakaraitaka tiko mai oqo na lewe ni vanua. Dua tale na kena e vakaraitaka tiko mai na wekada mai Yasawa i Rara. Sa na vereverea vei ira na levu ni naba ni sa vakaraitaka tiko ya ni na 200 vakacaca tu na naba. Na gauna oqo e se dola tu ga na katuba vei ira tale ga na veipati se na veisoqosoqo politiki kevaka era via register. Io. Na gauna oqo keitou vakasamataka na via 250 se 300 na levu ni naba e tu na pepa ni veidigidigi. Sa dina. Sa dua na tamani wiliwili levu. Me vaka ga na kau e sa basika tiko o Josua, au nuitaka ni qai laveta yani vua na iliuliu ni veidigidigi ena kena kauwaitaki tiko. Then, mani levu era na calata na, ni ra toqa vakavinaka na nodra digidigi ena kena iwalewale sa koto oqo e matada. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua na vakataro. Au kerea mada na yacamuni. Ga oqo i Bulia, Onokatau. Na vakalevu. Dua na taro vua na noda vulagi dokai. Ni biu ga na matanifika e tolu a yaca vata kei na itaba ni vo tiko e rua na macawa oti, sa qai gauna mai ni veidigidigi, sa yali na yaca kei na itaba, sa no ga na matanifika ka vakaraitaki tiko kina o koya me digitaki. Na taro, a cava e baleta ka sega kina na ivakatakilakila me no vata kaya me vukea na kena vakarautaki na nona digidigi o koya na dau veidigitaki? Kena levu saka. E, vinaka levu na taro tiko mai, au sa ciqoma tale na nomu taro. Dua ga na kena isau lekaleka oqo, na ka keitou cakava tiko na ivolavola ni veidigidigi, e davo tu ga ena loma ni lawa vakaturi. Kevaka e so e leqataka, kevaka e so e tiko na nona vakanananu me baleta na kena veisautaki, au kila na taro kece ya ena via gole beka vei iratou na Electoral Commission. Na vakalevu sara qai o ni vakaraitaka yani na veitikina era laveta tiko mai qo na wekada. Ni na rawa ni na sotavi sara ga na dredre mai na kena ivakamacala da sa rogoca toka qo. Ni ra vinakata tale ga me ra via vakaitavi, ra vakaitavi sara vakavinaka na veidigidigi levu ni noda matanitu. Na vakalevu sara nomuni vakarorogo tiko mai kei na gauna vakarautaki na Vakekeli, rogoci ni Radio Fiji One, Domoiviti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi ena FBC TV. Noda vulagi tiko ena macawa oqo, Josua Tuwere, vakailesilesi mai na valenivolavola ni veidigidigi. Dua mada noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai ki na sala ni kakaburaki ni Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Gauna vakarautaki na Vakekeli ena macawa oqo. E rogoci ena sala ni kakaburaki oqo saravi ena FBC TV. Suasua, au kila ni na tiko eso na tikina o ni gadreva me vakamatatataki tiko ga vei ira era vakarorogo tiko mai ena vuku ni noda vakavakarau ki na veidigidigi levu ni 2014 sa koto oqo ena vula o Seviteba, koto oqo e matada. Vinaka vakalevu Ratu Wallace, au via vakamatatataka mada na nomu sa curuma na vanua se na vale ni veidigidigi. E vica toka na ikalawa e tiko. Au via vakamatatataka mada na imatai ni kalawa, ni ko curuma na vale ni veidigidigi, ena dikevi taumada nomu iqaqalo me kua ni makataki rawa tu ena iqi, ka na qai soli vei iko na ivola dusidusi ni veidigidigi. E levu era vakatataro tiko mai, na ivola dusidusi qo ena vukei iko mo toqa, se mo wiriga, se mo korositaka na naba o vinakata. Na ikarua ni kalawa, ena saini na dauveidigidigi ena yasa ni yacana ena ivola ni yaca ni veidigidigi. Na ikarua ni kalawa. Na ikatolu, ni sa saini oti tu o koya na dauveidigidigi, e sa na qai soli vua na tikidua ni veidigidigi, ka na qai kauta ki na rumu vakarautaki ni veidigidigi. Ia sa o kauta, sa o lai tekivu toqa, wiriga se korositaka. Na ikava ni kalawa, o na vakayagataka na ivola dusidusi ni veidigidigi mo raica kina na nona naba na mata vakaturi o vinakata mo digitaka. Ia, vei ira na vakataroga tiko mai, era leqataka tiko de ra na qai gole cava na naba se cava. Ia, mo nanuma tiko na ikava ni kalawa ya, mo vakayagataka na ivola dusidusi ni veidigidigi mo raica kina na nona naba na mata vakaturi o vinakata mo digitaka. Na ikalima ni kalawa, wirina se toqa se korositaka na naba ni mata vakaturi o via digitaka. Na vakavinavinaka tiko ena kena vakamatatataki tiko na tikina ya. Ni sa bula vinaka kemuni. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina? O Filimoni Talevu Sesivo, e? Vinaka Filimoni, nomuni taro. Sega, na naba ni Joshua Tuwere. Soli mai vei au, ni vakaruataka tale mada mai. Joshua, naba ni talevoni. 9904046. 9904046. Ni sa taura, e? 990. 4046. 46, e? Io, 4046, e? Ni qai qiri ga mai ni sa oti beka na program qo. Okay, vinaka. Vinaka vakalevu, 9904046. Ya na naba ni talevoni Filimoni. Mo ni na qai qiri mai kina ni na oti na porokaramu. Oti na gauna vakarautaki, gauna Vakekeli, ni qai qiri mai kina vei Joshua kevaka tiko tale eso na ka ni gadreva me na vakamatatataki vei kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni sa bula. Qo ga Meliki e Lokia. Vinaka Meliki, na yacamuni, na nomuni taro? O yau e dua sa 65 tiko qoka. Vinaka. Kequ mate sara toka ga na guileca. Isa. Ni soli mai na rua na macawa me kila me mai raica ka sarava tiko na naba vata kei na itaba. Io. Vei au mada ga vaka e didi na yaloqu ni sega ni taucoko, e. E vaka e dua na veivakacalai levu. Ni qo mada kevaka au biuta ga noqu pawose se dua na ka i ke, au sa wavoki tale, qai lako mai, au vakasaga qara, au sa sega ni kila. Ia, ia, meu raica ga ena loma ni rua na macawa, qai oti, wawa tale tu me yacova na gauna ni veidigidigi. Sa na vakacava na noqu na lai cilecaki tu niu sa guilecava na naba? E vakacava, sega ni rawa ni ratou kerea na valenivolavola ni veidigidigi vua na vunilawa me veisautaki tale mada na lawa me soli vei keimami e dua na ka e rawarawa, e itaba se na me dabe, me kabi vata na ivakatakilakila me rawarawa ga kina vei keimami na veidigidigi. Na vale. E tiko beka na dodonu se na kaukauwa vei presiding officer me keimami sa lai leqa vaya, rawa ni keimami qai taroga vua, raica mada na naba ya, sa kena levu. Na vale sara Meliki. Joshua, na nodra rai na lewe levu. Vinaka vakalevu na tiko vei ira na itabaqase ena gauna oqo. Ia, vinaka vakalevu na taro tiko mai Lokia. Me vaka niu a vakamacalataka, ke o tiko ena loma ni vanua ni veidigidigi, ena soli vei iko e dua na ivola dusidusi. Na ivola ya e tiko kina na e yaca ni mata mai na soqosoqo ni politiki, io, vata kei na nona naba. Mo raica ga na ivola dusidusi qo, o raica na nomu pepa ni veidigidigi se nomu ballot paper, o qai toqa se wiriga se korositaka na naba o raica mai na ivola ni dusidusi. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Rau bula vinaka na gone. Bula vinaka Jo, bula, bula vinaka. Bula vinaka Bakuki. Ni bula. Ko tale o Litia Tukana, o waqiri tiko yani i liu. Vinaka. Ena ka baleti keimami na qase. 70 ki na 90 vakacaca. Drau na, au sa vakavinavinaka nomu vakamacala, Jo, na otioti ni vakamacala nomu summing up. Ni sa qai matata sara mai vakavinaka na ka ena tiko, ni na tiko tale e dua na pepa me keimami na raica, keimami na qai check-taka vata kei na naba keimami sa toqa. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Qasenivuli Vakacegu. Me vaka ni na gauna qo e cici tiko na neitou advertisement ena retio yaloyalo na FBC kei na Fiji TV, e vakaraitaki mai na advertisement ya ni tiko na ivola dusidusi era rawa ni vakayagataka ena vanua ni veidigidigi. Ia na gauna mada ga qo Joshua, ni sa na rawa ni taura tiko na vica na vakasama e basika tiko mai. E veitautauvata sara tiko ga, vakabibi tiko vei ira na itabaqase na nodra kauwai tiko ena vuku ni tikina qo. Au sa ciqoma kece na levu ni taro e lako tiko mai, au sa na qai vakadewataka vei ira na noda mata ni veiqaravi era tiko na valenivolavola ni veidigidigi. Ni sa bula vinaka kemuni. Hello. Ia, sega mada ni via taro na wekada ya. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 3220901. Na 7732900 kei na 7732901. Dua mada na noda cegu lekaleka ena gauna vakarautaki na Vakekeli. Gauna vakarautaki na Vakekeli, rogoci tiko ena sala ni kakaburaki gauna Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, saravi ena FBC TV. Joshua Tuere, noda vulagi tiko ena Vakekeli ena macawa qo. Da vakavinavinaka tiko ena qiri e yaco tiko mai, vakabibi vei kemuni na itabaqase, ni sa matua ena veiqaravi ena noda vanua, e rawa ni vakatataro tiko mai baleta na cakacaka bibi oqo ni nomuni via vakaitavi, ni vakaitavi sara vakavinaka ena veidigidigi levu ni noda matanitu. Ni sa bula kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Na yacamuni kina? Kaminieli. Vinaka Kaminieli, nomuni taro. Ni taro saka na tiki ni cava ko na soli saka vei keimami. Io. Na raraba se na kena matau. Ni ko me na volai tiko na naba 300 qo, na nomuni na tiki ni cava vakaitavi. Ni taro saka. Eda na wilika sobu se wilika vakamama na veitaratara ni naba. Tuka saka ni taro. Oi. Na nodra wilika na naba, era wilika vakababa se ra wilika sobu vakadodonu se vakaivei na kena ilakolako nodra wilika? Ena biu vakacava na naba? Au sega ni taura na taro. Qo me cava, ni ra wilika na naba ena vakadodonu ga se me ra lako sobu? E vakaivei na kena biu ena pepa ni veidigidigi se na ballot paper? Oi, na gauna qo se bera ni tabaki na pepa ni, se na ballot paper ni veidigidigi, ena via matata beka ena loma ni dua na vula mai qo na kena tabaki vakavinaka na naba. Vinaka vakalevu Kaminieli, na qai namaka tiko na kena vakamatatataki na nomuni vakatataro. Me vaka o ni vakaraitaka tiko mai, me vaka ni dou sa tabaki tiko mai qo ena retio yaloyalo na kena icakacaka, e. Ka sa na qai vakadeitaki na kena o ni sa tukuna tiko ni na oti e dua na vula mai qo se vei Joshua. Io, ka dina qori. Meu vakamatatataka ga na vei ira na noda era vakataroga tiko mai na era leqataka na nodra guguileca. Io. Meu vakamatatataka mada, io. Io, meu vakamatatataka mada ni na ikava ni kalawa ni o curu yani na vanua ni veidigidigi, mo vakayagataka na ivola dusidusi e soli vei iko, mo raica kina na nona naba na matavakaturi o vinakata mo digitaka. Ya na veivuke e solia tiko na valenivolavola ni veidigidigi vei ira era tiko na loma ni valenivola ni vanua ni veidigidigi. Ia na dua ga na ka tiko, Joshua, vakaivei na naba qori, sa na dua na cakacaka levu tale ga me ra na vakasamataka o cei na matavakaturi kei na nona naba, ni sa ra na bini kece tu qori na naba. Me na qai vaqara tale o koya se me qai digitaka na naba. Io, ena naba kece qori ena tu tale ga na ivola dusidusi ya. Mo qai vagataka me vaka ni tabaki tiko mai na retio yaloyalo. Naba vata kei na yaca. Naba vata kei na yaca. Mo raica ga, mo biuta vata ga, mo qai raica na nomu pepa ni se nomu ballot paper. Io. Mo qai cross-taka se wiriga se toqa na naba oya. Nuitaki ni sa na matata vei kemuni na wekada, vei kemuni na sa qase cake. Na kena ilakolako kei na kena ituvatuva, me vaka sa vakamatatataka tiko o Joshua Tuwere ena noda gauna na Vakekeli ena macawa oqo. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Oqo ga e Rui Matuku, Alipate, Balele Kemu. Dua ga na vakatataro, dua ga na vakatataro, ka dua tale ga na kerekere. Me vaka ni sa dua tiko ga na noda tu na constituency taucoko o Viti. Keimami na tu i yanuyanu. Keimami levu na neimami veitosoyaki, da sega ni so na gauna toso vakasauri tu ga na veitosoyaki na tu i yanuyanu, qai dredre na ilakolako lesu tale mai. E vakacava ni sa vaka ga ni dua ga na constituency, vakacava ni keimami sa register, vanua ga meda tu kina, me sa da rawa ni da digidigi kina ena siga ni veidigidigi. Dua ga na kerekere, dua na vakatataro, e rawa beka ni vaya? Susu. Ia, vinaka levu na taro tiko mai Matuku, vei ira na noda era nanuma ni ra na sega ni tiko na vanua era register kina na siga ni veidigidigi, e na tiko e dua na sala e dau vakatokai tu na digidigi taumada, se na pre-polling, e rawa ni soli vei ira me ra digidigi kina. Ya mo raica kina ina neitou valenivolavola mai Toorak, e mo rawa ni apply kina. Vinaka vua na wekada mai Matuku, nuitaki ni sa na saumi tiko na vakatataro. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mola. Malo vakalevu a vakamacala tiko. Na ni sa matata vinaka toka mai na nomu vakamacala wale. Dua wale ga na rairai se vo tiko vakarogoca toka. Ni sa tiko a naba, tiko koya matadinitaki. Taro wale ga ena toka tale ga e yasana na yaca ni nona pati. Na vakalevu. Na vakalevu na wekada mai Moala, mai Lau, na ivola. Io, ena ivola oya ena tiko tale na ivakatakilakila ni pati. Ena gauna qo se caka tiko na kena veivosaki na loma ni valenivola ni veidigidigi. Na kena vakamatatataki na ivola dusidusi oya. Io, ena nomu pepa ni veidigidigi se na ballot paper, ena vakanaba wale ga. Sa nuitaki na ivalu ni sa na matata na isau ni nomuni taro. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, vinaka saka, wale. O kemuni Eli se tale. Vinaka kemuni Eli. Au via taroga tiko ga na levu ni pepa se na size. Na pepa na soli tiko ga, na kena. Ena vakaevei na levu ni pepa ni veidigidigi? 300 na naba. Na dua mada na 12 vakaitamera. Ka dina qori, na vakatau tale na levu ni mata vakaturi era kauta cake mai na veisoqosoqo ni politiki. Na vakatau sara na levu ni mata e vakatura mai na veisoqosoqo ni politiki. Sa nuitaki ni sa saumi tiko kemuni Eli na nomuni vakatataro ena vuku ni noda vakavakarau ki na veidigidigi levu ni 2014. Oya na ika17 ni siga ni Seviteba. Ni bula kemuni? Ni sa bula kemuni? Hello? Hello? Ni bula vinaka kemuni? Ni sa bula? Hello? Io, ni sa bula. Io. Ni bula vinaka. Io, na yacamuni? Au o Sairusi qo e Rakiraki. Vinaka Sairusi, nomuni taro. Taro qo. Sa levu na ivukivuki da sa mai cakava qo ena veidigidigi. Au taroga wale ga na cava na ririko e tiko. Ko sa sega ni vakaraitaki na ivakatakilakila. Me sa da digitaka ga e dua na naba. Sa taro tiko qo na qase. Keimami sa guiguileca. Na cava sega ni drau ga kina vei iratou na vakailesilesi, me ratou biuta wale ga mai na ivakatakilakila se na yaca. E cava ratou ririkotaka tiko? Io, io, vinaka, vakamalua Sairusi, vakamalua, vakamalua. Qo eda veivosaki Sairusi, eda veivosaki tale tiko ga qo na lawa. Io, vinaka vakalevu. Na noqu, na kena isau beka na valenivolavola ni veidigidigi e cakacaka wale ga ena loma ni lawa vakaturi. Kevaka e tiko na vakanananu se so na ririko se kena gadrevi me veisautaki na ka vakalawa, oya beka me na qai tarogi kina o ratou na Electoral Commission. Ia, sa na qai sagai mai na dua na gauna eratou na qai kau mai na lewe ni matabose ya. Na matabose ka qarava na lawa ni veidigidigi vakatokai tiko ya na Electoral Commission. Rawa tale ga ni ratou na qai mai dabe ena noda gauna vaqo. me qai vagolei kina na mataqali taro me vakataroga tiko mai o Sairusi mai Rakiraki. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, qo eda sega ni veiba tiko. Nuitaki ni na vakamalua ga mai na vakatataro me rawa ni keirau taura vakavinaka tale ga, me rawa ni na sauma tiko ni vakavinaka o Josua Tuwere na vakalesilesi mai na valenivolavola ni veidigidigi. Dua mada noda cegu ena gauna vakarautaki na Vakekeli. O ni vakarorogo tiko mai kina sala ni kakaburaki ni Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Qo na gauna vakarautaki na Vakekeli, e rogoci na sala ni kakaburaki oqo, saravi ena FBC TV. Josua, dua ga na taro e gole tale tiko ga mai na noda gauna oqo, e vakaevei ni o lai toqa na nomu digidigi? Ena soli vei iko e dua na gauna mo tekivu kina ka laki cava kina ena vakaiyalayala se vakaevei? Ia na gauna oqo e tu vei presiding officer na kaukauwa. Keitou, e tu vei ira na lewe ni vanua na galala. Mera taura vakamalua, mera toqa, lewa sara. Lewa. Ia, ena gauna oqo, ena viavia 1800 vakacaca na veisiteseni se polling station era tiko na gauna oqo, sa nanumi tiko me na qai vakadeitaki na iwiliwili ya ena loma ni dua na vula oqo. Ia na taro e tiko, e sega ni vakayalayalataki na gauna o dua nomu digidigi, ia mo nanumi ira ga na kena vo, e? Kena vo. Na vakalevu 320 900 kei na 320 901. Na 773 900 kei na 773 901. Ya na naba ni talevoni e rawa ni da veitalanoa kina ena gauna vakarautaki na Vakekeli ena macawa oqo. Ni bula kemuni? Ni bula. Ni bula. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Jone Wainunu. Vinaka Jone, nomuni taro. Vakacava Ratu Alesi, o ira na mataboko. Vinaka. Na leqa tu na tukuni qori na ligadra na yavadra. Vinaka vakalevu. Na veidigidigi vakacava? Vinaka Jone. Josua. Io, vinaka levu na taro vinaka tale. Keitou na gauna oqo keitou vei ira na presiding officers, se ira na liutaka na veisiteseni, se na polling stations. Sa na tu tale vei ira na kaukauwa me ra veivuke kina ena tabana ya. Jone, sa saumi na nomuni vakatataro, sa na tu na kena vakatulewa vei ira era veiliutaki ena vanua ni veidigidigi se ira na presiding officer me ra na veivuke ena nodra vukei ira na wekada. Vakaleqai tu na ituvaki ni mata se na ituvaki ni yagodra me rawa tale ga ni ra vakaitavi vakavinaka ena veidigidigi levu sa koto qo e matada. Ni sa bula vinaka kemuni. Bula vinaka Ratu Alesi. Ni bula. Bula vinaka tale ga na noda vulagi. Au kerea ga na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Setareki Nadi. Vinaka Seta, nomuni taro. E rawa beka ni na naba koya e veitalanoataki tiko qo, na iwiliwili ga ni pati, e lima na pati, me lima ga na naba me ra vakanabataki kina na dau ni, o ira na veidigidigi tiko, o ira na tu. Ia, vinaka levu na taro tiko mai, dua mai na vakasama vinaka oqori, ia, e sega niu rawa ni sauma vakamatata sara, ko beka oqori me vagolei beka vei iratou na Electoral Commission, o iratou na, vei iratou na veta i cake. Vinaka Seta, vinaka vakalevu sara na vakatataro, me vaka sa vakaraitaka tiko o Josua. Tikina vaqori ena gadrevi me vagolei ki vei iratou na daubuli lawa. Na kena matabose ga vakatokai tiko ya na Electoral Commission se na matabose ni dauveidigidigi. Ni sa bula kemuni? Ni bula. Ni bula vinaka. Hello? Io. Ni bula vinaka, au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Aseli. Vinaka Aseli, nomuni taro. E dua ga na taro Ratu Alesi, vei koya na noda vulagi tokai. E tolu na ka e vakaraitaka tu mai, dua me da wirina, dua me da toqa, dua me da kurositaka. Cava na kena ibalebale na tolu na ivakatakila na ka ya? Ko beka ko, kevaka o taura na ivola dusidusi, ena vakaraitaki beka mai na kena vakamatatataki na korosi, na wiriga se toqa. Io. E taroga tiko o koya cava kena ibalebale, me rawa ni o makataka kina na nomu digidigi se? Io, mo makataka kina na nomu digidigi. Io. Me dua ga na naba. Me dua ga na naba. Sa nuitaki vua na wekada na taro tiko mai, de sa na saumi kina na nomu vakatataro. Ena ivakamacala sa vakaraitaki tiko, vata ga kina na kena ivola dusidusi sa veikauyaki tu ena noda vanua ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka kemuni. Io, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. E dua ga na siga na gauna ni veidigidigi. Donu. Qo Vili. Ia, a vakacava ke mani yaco na toka vuki ni draki? Draki ca se cagilaba se ucauca se ni rawa na veitosoyaki. Vinaka vakalevu. Ia, vinaka vakalevu na taro tiko mai, da na vakasama vinaka qori, da na taro vinaka tale ga qori, sa tu tale ga na ituvatuva ke mani tu na draki ca, se na, ke sa tu oti na ituvatuva. Sa saumi na vakatataro ya, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerea na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina. Rupeni ga qo ena Vatukoula Back Road. Vinaka Rupeni, nomuni taro. Dua ga na noqu taro, me vaka e levu tiko na kena vakamacalataki ni dredre tiko na naba. Vakacava ke dua ga na kerekere vei iratou na veiliutaki na ka ni veidigidigi. Me vakayagataki ga koya ga na vakataki iratou ga na Fiji First. Tukuni me volai ga na yacadra na turaga na Prime Minister. Vaka tale ga kina o ratou na SODELPA. Ratou ni volai ga na yacadra na marama na veiliutaki. Me vaka ga ya, me rawa ni rawarawa ga vei keimami na neimami digitaka. Sa kena levu. Ia. Vinaka vakalevu na taro tiko mai, na soli vakasama tiko mai, au sa ciqoma na vakasama oqori. Au na vagolea tale ena vei iratou na cakacaka voli ena valenivolavola ni veidigidigi, ka ratou na vakatulewa tale ga kina o ratou na Electoral Commission. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Hello. Io, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Na yacamuni kei na vanua ni qiri tiko mai kina? O Metu ga i Kadavu. Vinaka Metu, nomuni taro. Au taro ga, de rawa, na rawa beka ni na nodatou vola ni dokai me kauta cake ki na tabana vakalawa me veisautaki na lawa me rawa ni vakayagataki ga me takila kina. Au kila ni levu na vakatutu tiko baleta na dredre ni naba. Baleta sa tiko mai na ka vakalawa ka na sega ni rawa ni mai tale kina e dua na ka i keri. Sa ka rawa ni amend-taki ga na lawa me rawa ni qai vakayagataki kina na ivakatakilakila. Vinaka levu. Ia, vinaka vakalevu, sa ciqoma tale na itukutuku kei na soli vakasama oqori. Au sa na qai vakadewataka ga vei na iliuliu ni valenivolavola ni veidigidigi. Ena kena laveta yani ki vei iratou na matabose ni veidigidigi se na Electoral Commission, me vaka ni ratou bulia tiko, eratou wanonova na lawa ni veidigidigi ni noda vanua. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakasama, na veika o ni vakaraitaka tiko mai, na vakumuna tiko Josua, ka rawa ni na laveta cake vua na iliuliu ni veidigidigi, kei na kena laveti sara vei iratou na matabose ka qarava tiko na lawa ni veidigidigi ni noda vanua. Ni bula vinaka kemuni. Ni sa bula, au kerea na yacamuni. Au kerea na yacamuni. Vinaka Tevita, nomuni taro. Au a register mai Oneata mai Lau. Io, a sa tiko mai Suva. A ni register tale i Suva mo kena veidigidigi na koronivuli gospel. Io, oqo sa tiko e cakacaka tiko e Beqa. E rauta dua ni register mo veidigidigi na dua na vanua. Register sara mai Oneata mai Lau. Qo sa tiko sara mai Beqa, rairai sa dua beka na vanua ni veidigidigi qo i Suva, nanumi me na veidigidigi kina. Sa rawa ni na veisau na vanua me veidigidigi kina? E rawa ni veisau, mo rairai ga mai kina ina neitou valenivolavola e Toorak e Suva, sa na qai vakarautaki na nomu ID card vou. Vinaka Tevita, sa saumi na nomuni vakatataro, dua mada na noda cegu ena gauna vakarautaki na Vakekeli.